PNTL halo ona investigasaun ba kazu insestu ne'ebé denúnsia husi Francelina de Jesus. Iha loron 20 fulan Jullu tinan 2026, Francelina de Jesus halo postajen ida iha média sosiál hodi denúnsia alegadu kazu insestu. Ba informasaun ne'e, Komandante Investigasaun Munisípiu Dili, Superintendente Asistente Rogério dos Reis informa, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Unidade Pesoál Vulneravel ka VPU, no Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál Munisípiu Dili, halo ona investigasaun ba kazu insestu ne'ebé foin lalais ne'e denúnsia husi Francelina de Jesus. Ema ne'ebé fa'an ai-moruk ne'e mak informa halo ba polísia, entaun polísia buka tuir, maibé vítima to'o agora seidauk hetan. Kazu ida-ne'e ita parte VPU simu ona informasaun husi parte informadór ninian, ita ajusta ona, ita mós buka tuir vítima no mós liuliu vítima para ita bele hatene ninia kondisaun ne'e tebes duni ka lae, nia enfrenta hela be violasaun ida ne'ebé mak husi aman rasik, tanba kazu ne'e agora daudaun ita buka hela suspeitu para ita bele hetan autór, liuliu ba autór prinsipál ba aman husi kazu ne'ebé mak halo violasaun hasoru nia oan. I husi parte polísia mós buka tuir hela, tanba informasaun ne'e dehan katak suspeitu ne'e iha oan na'in-rua iha nia uma. Nia aman ne'e depende ba iha setting ne'ebé mak liuhusi WA. Nia inan, nia aman ne'e bá servisu iha Austrália. Entaun nia aman hamutuk ho nia oan na'in-rua hela iha uma. Maibé ami buka hela ninia pardeiru para atu bele lokaliza ninia pardeiru ne'e, para atu bele submete ba iha parte investigasaun ninian. Tanba ne'e krime ne'ebé mak ho natureza krime públiku i violasaun ba labarik minoridade. Informasaun ne'e ami hetan duni husi ami-nia parte polísia investigadór, dehan katak nia mai presta duni informasaun, mas nia nega dehan katak la'ós nia oan. Entaun ida-ne'e, informasaun ida-ne'e mak ita sei buka hela, tebes ka lae la'ós nia oan, la'ós nia oan, entaun dala ruma bele ita deskonfia ba iha parte viziñus nia oan mós ita bele deskonfia. Ida-ne'e sei ita deskonfia de'it, suspeita de'it. Maibé ita buka informasaun ne'ebé serteza, liuliu mak ba iha nia família rasik, katak tebes nia la iha oan, oke. Maibé kuandu nia iha oan mak nia halo hanesan ne'e, signifika katak nia nega no mós nia bosok polísia, i ita bele prega artigu ne'ebé mak mais rigorozu ba iha suspeitu, tanba nia nega no mós bosok ba hahalok ne'ebé mak nia hasoru. Ne'e kategoria krime, termus ne'ebé mak ita uza baibain mak insestu, maibé tuir lei ne'e ita kategoria violasaun seksuál ba minoridade. Ba kazu ne'e, Servisu Investigasaun Kriminál Munisípiu Dili kontinua halo kolaborasaun ho parte relevante sira hodi buka informasaun nune'e bele hetan verasidade. Prosesu la'o hela, ita buka hela informasaun, buka hela dadus, provas, liuliu mak ita buka para atu bele lokaliza paradeiru ofendidu ka vítima ninian, para atu nune'e ita bele hatene loloos tebes ka lae nia sai duni vítima ba iha violasaun ne'ebé mak, informasaun ne'ebé mak agora ita parte husi informasaun hato'o ba iha polísia. Klaru ke ita hotu servisu hamutuk liuliu ba parte polísia investigadór sira, tantu husi PNSIK, husi PSIK, no mós investigasaun, investigadór husi munisípiu Dili ne'e, ita prontu ita servisu hamutuk tanba ne'e ba interese komún, ba iha direitu ema sidadaun hotu-hotu para atu bele asesu justisa. Ne'ebé ita hotu servisu hamutuk para atu bele buka para lokaliza no mós bele hetan dadus ka informasaun ruma husi ita-nia komunidade sira no mós ema ne'ebé mak kontribui informasaun ba ita para ita bele halo prosesu ne'e ba oin para atu bele hetan julgamentu liuliu ba iha parte vítima nian para hetan justisa. Iha Kódigu Penál artigu 172 hatete katak, ema ne'ebé uza violénsia ka ameasa hodi obriga vítima halo penetrasaun vajinál, anál, orál ka uza objetu liman, sei hetan pena prizaun husi tinan 5 to'o tinan 15. Juliana Maria, GMN.